Ernest W. Écrit et réalisé par Tariq Taleb. Lu par Fred Ruiz. Prologue. Rouge. Utah, 1881. Mon corps rampe. Il rampe comme il peut. Homme déboussolé, je suis l'horizon. Dead Horse. L'ai-je vu ou compris comme un signe? Ce panneau au milieu de cette vallée déserte. Dead Horse. Où suis-je? Depuis combien de temps suis-je ici? Ma mémoire me joue-t-elle ce tour? Je suis perdu là, quelque part. Ma jambe et mon bras semblent cassés. Je souffre de ne pas pouvoir me relever. Mon souffle est lourd. Je suis toujours à terre. Et je me traîne de mes dernières forces au milieu des larges plaines. J'entends encore cet aigle. Il siffle au-dessus de ma tête. Ma mémoire me trompe. Des fragments ici et là, mais je ne me souviens pas. Sûrement un choc trop violent, je crois. Si faible, fable en ma conscience, l'âme souffre, mais souffle encore, les dernières forces qui retiennent les ombres. Si je me retourne dans cet état entouré de rouge et de rage, je ne donne pas cher de ma chair, si les charognards m'encerclent une ultime fois. Mes doigts en sang, mes vêtements déchirés. Je ne me souviens seulement qu'à peine ces 2 derniers jours, le soleil plombant dans ce climat torride et cette nuit tellement glaciale, dans mon état de faiblesse. Cette falaise d'où je suis certainement tombé, mon cheval n'y a pas survécu. Je me souviens juste m'être réveillé à quelques pas de ma monture, sûrement morte sur le coup. Il a dû amortir le choc de notre chute. Une falaise de plus d'une centaine de mètres. Comment est-on tombé? Comment suis-je encore vivant? Je n'en ai hélas pas la moindre idée. J'ai tellement soif. J'ai puisé mes dernières forces plus tôt ce matin. À l'aube, surpris par des bêtes, j'ai lutté contre les coyotes qui rôdent toujours. Je n'ai pas trouvé d'arme près de la dépouille du cheval. Juste un bâton pour les éloigner de moi. L'un d'eux m'a presque mordu le bras avant de repartir un peu plus loin, en attendant mon dernier souffle. Je touche de ma main ma tête. Du sang coule encore. Épuisé, mes forces me quittent. Ma main se fige en un dernier effort, puis se relâche, épuisé par la soif. Mon corps à bout de vie. J'entends dans mon délire couler un lit d'eau sous le soleil de midi. Juste là, à quelques mètres de l'ombre de cet arbre, inaccessible mais la conscience tranquille, sans même savoir qui je suis. Je ferme les yeux. J'inspire une dernière fois. Un visage de femme se dessine dans mon esprit. Je sombre sans me souvenir de son prénom. Elle m'invite à la rejoindre, dans sa douce mélodie comme une sirène d'une lointaine mythologie. Mon âme se libère enfin de mes blessures douloureuses. Je me sens flotter à quelques centimètres du sol. Le visage de la belle s'approche et, dans un sourire, elle me murmure quelque chose. « Es-tu sûr que c'est le bon moment et le bon endroit ?» Puis, d'un coup, ses traits disparaissent, et comme une pierre, mon âme retombe dans mon corps de douleur. Noir. Le bruit du sol porte l'animal. La cadence du bruit des roches, le tremblement infime sur son passage. Son galop peut être entendu si l'oreille est collée au sol. Mais ai-je entendu le hennissement ou juste senti sa vibration? Fantasque fantôme de ma dernière monture, je n'ai plus la force d'ouvrir un œil. Un pied touche le sol et s'approche à la vitesse du vent. Une main m'hydrate la nuque, me soulève.
et m'installe tant bien que mal sur sa selle avant de m'emporter avec lui. Le soleil au zénith, entre la mort et la vie. Les heures semblent des jours. Les jours semblent ailleurs, ma mémoire toujours verrouillée. Je sens la chaleur du feu pendant mes répits presque lucides. Je voyage intérieurement. Toujours cette demi-conscience altérée. Je suis toujours entre deux mondes. Toujours cette main qui souffle et elle souffle encore, cette poussière multicolore sur mon visage. Toujours endormie, cette main encore qui porte le récipient de la guérison au bout de mes lèvres depuis plusieurs lunes. Des images se succèdent dans mon esprit comme des flashs. L'océan et la lune se mêlent, mon visage en sueur. Je délire encore. Des visages se déforment, des cris et des rires se mélangent. Un vortex m'attire dans un tourbillon, j'y perçois plusieurs univers. Les formes et les couleurs se transforment, mon esprit innove. Le temps, les siècles, l'espace ne tiennent plus que dans ma main. Et cette rengaine qui obsède ma pensée. L'ouragan ne cesse de tout emporter. Chaque moment où je m'attache à ce lieu, chaque moment où je m'attache à être deux, l'ouragan ne cesse de tout emporter. Dans la fièvre qui me garde éveillé, ainsi viennent les premières lueurs du jour. Je suis cet homme allongé là au feu qui s'éteint à l'instant. J'ouvre un œil avec difficulté, puis l'autre. Ma vision passe du flou au clair, jusqu'à l'absolue netteté. J'écoute le vent et le bruit léger de l'eau qui ruisselle. J'observe sans pouvoir bouger du même point de vue. Je suis en vie, je le sais, je le ressens, je respire, comme un miracle. Je sens mon cœur battre et en prends conscience. Mes poumons qui amènent l'air, je me rafraîchis de l'intérieur. Je touche mon crâne de ma main valide et je sens un tissu qui protège ma tête, qui enroule les plaies de mes blessures. Je me dégage de ma couverture en peau de bête et avec peine, je tourne la tête pour regarder derrière moi. Une main sculpte un totem miniature avec son couteau. Il lève son regard dans ma direction. L'homme au totem miniature m'observe. C'est l'homme qui m'a sauvé. À première vue, c'est un Indien. Anoki est son nom. Il parle très peu. Ce sont ses yeux et ses mains qui me montrent comment il m'a découvert, ramené ici et soigné. Ses gestes sont d'une précision étonnante. Il parle de remèdes, couleur d'âme. Il m'explique m'avoir donné de puissantes substances pour libérer mon esprit le temps de laisser mon corps au repos. Anoki a veillé sur mon corps pendant mon long voyage entre les ciels, comme il dit. Sculptant toujours le totem, qui est presque terminé à présent, il se lève d'un coup, range l'objet dans une bandoulière, ramasse un long bâton solide, s'approche de moi, nouvel éveillé, et me tend le bras pour m'aider à me lever. Péniblement, je redresse mon corps. L'Indien m'offre le bâton en guise de canne de support et m'accompagne à quelques mètres pour me rafraîchir à une petite source d'eau dissimulée entre les feuillages. La sensation de mon corps endormi et blessé est douloureuse. Peu à peu, mon esprit retrouve la clarté de mes gestes. Mais qui suis-je ? Je ne m'en souviens toujours pas. Un bourdonnement sourd me rappelle un événement. Je cherche à me rappeler encore. Le bruit du vent, de plus en plus fort comme l'ouragan de mes visions, ce bruit sourd qui m'empêche de revenir vraiment à la réalité. Il s'agit probablement des effets psychotiques du remède chaman qui persiste. Je me rafraîchis abondamment de ma seule main valide et plonge mon regard dans l'eau claire. Les clapotis de l'eau me distraient et m'inquiètent. Anoki, près de moi, regarde autour pour vérifier qu'aucune menace ne vient du monde réel. Il me rassure. L'Indien connaît bien les profondeurs de l'âme et les démons qui ressurgissent après des jours et des nuits de songes sous le remède couleur d'âme. « Te souviens-tu » demande Anoki. Je ne crois pas, je suis perdu. Mon esprit ne répond pas. Tu dois revenir vers ton passé. Le chemin de couleur est loin et tu dois aller au plus profond de toi pour retrouver ton présent. Affaibli, je me rassois. L'effort a été trop brusque. Je repose mon bâton et regarde le sol rouge.
tout autour de moi, cette couleur domine. Puis, mon regard s'arrête. À quelques centimètres de moi, un scarabée passe par là. J'observe l'insecte, et cela me procure un sentiment réconfortant mais très étrange. Je ne sais pas pourquoi, mais ce réconfort est réel. Anoki observe la scène amusé. Il rit et me dit « Cet insecte, c'est toi ». Je ne comprends pas. L'Indien continue. « Toi, je t'ai trouvé comme lui par terre, à l'envers, dans la plaine, les pattes vers le ciel, coincé pour de bon. Mais si tu remets le scarabée à l'endroit, lui, il sait où il est. Il sait d'où il vient, il ne se perd jamais. » Si cela te fait rire, tant mieux. Mais ton esprit a l'air aussi confus que le mien si tu me compares à un tel insecte. Ce n'est pas un simple insecte. Il est puissant et respecté. Mais tu crois être mieux que lui? Tu penses être, par exemple, un loup? Mais le loup ne se fait pas avoir bêtement par les coyotes à l'aube. Si tu retrouves un peu d'esprit, ouvre les yeux et observe donc ta main, tes doigts. Je m'exécute et observe ma main. J'ai une bague à mon doigt, un étrange anneau qui représente un symbole. Dessus est gravée une forme d'insecte, celle d'un scarabée. Je ne me souviens pas, l'ami. J'ai beau lutter, je ne me souviens que de cette plaine. Mais comment suis-je arrivé là? Je ne sais pas. Je ne suis pas d'ici. Je me souviens juste d'un cheval, de mon cheval. Une tempête peut-être aussi. Oui, mon cheval est tombé d'une falaise, il y a quelques jours. J'entends encore le fracas de son corps projeté à quelques mètres. J'ai juste eu le temps de sauter avant sa chute, mais je suis tombé aussi de très haut, je crois. Blessé, sans pouvoir me lever, j'ai passé 2 jours entiers à entendre rôder ces satanés chiens sauvages qui guettaient mon dernier souffle. Ne trouvant pas d'armes près de moi, j'ai dû les éloigner avec un bâton pour éviter leurs crocs. Je me souviens avoir rampé, j'ai dû m'évanouir et c'est là que tu as dû me trouver. J'ai senti ta présence, scarabée, et mon cheval, celle des coyotes. Merci, Anoki. Ce soir, près du feu, on entend au loin des cris de fauves. Encore faible, je me concentre comme je peux. Mon esprit lutte contre mon corps, encore marqué par la cascade presque mortelle à cheval. Mais avant cette chute, pourquoi je n'arrive pas à me souvenir? Je dois me souvenir. Je sais que c'est important. Anoki me tend une décoction en silence. Je l'avale, je ferme les yeux, emporté par les incantations de mon nouvel ami. Doucement, une couleur apparaît de plus en plus nette et prend maintenant toute la place dans mon esprit. Le jaune. Le jaune. Un jaune qui m'emporte dans les souvenirs d'un autre temps. Un temps que j'avais oublié. Les images de ma mémoire s'invitent.